Ini ngapain ini jengkol dibawa-bawa ini? Siapa yang bilang jengkol, ini nanas, Mas? Ini tak kasih tahu. Kamu berarti wawasan buah-buahannya nggak nyampe. Ini bukan nanas. Ini apa? Durian nih kayak gitu. Wah, ini belajar sama petani dong. Masa kan nggak tahu? Tuh Apa, kan, apa? tuh kan, tuh kan. Bambu runcing, bambu runcing. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Janganlah kalian putus asa dari rahmat Allah. Yang putus asa dari rahmat Allah hanya orang-orang yang kafir. Sekarang ini kita sering menyaksikan orang-orang yang putus asa. Putus asa karena pekerjaan, putus asa karena harta, bahkan putus asa karena wanita atau cinta. Padahal putus asa dilarang oleh Allah. Ketika kita berusaha, kita keluarkan segenap kemampuan kita, tapi gagal atau tidak berhasil, jangan buruk sangka kepada Allah. Karena Allah lebih mengetahui apa yang tidak kita ketahui. Ketika kita berusaha, sekuat mungkin kita keluarkan potensi yang kita miliki, dan saat itu usaha kita gagal. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Sebab setelah kesulitan akan ada kemudahan. Allah memerintahkan kepada kita usaha sesungguh-sungguhnya, tapi ingat, hasil akhir tetap di tangan Allah. Manusia yang berusaha, Allah yang menentukan. Mas, Mas, bantuin Ana dong. Sini. Bantuin kamu, saya bayar untuk ngangkat-ngangkat barang. Masa saya yang bayar suruh ngangkat-ngangkatin? Di mana-mana suruh pegang tas, di kereta suruh pegangin bibir. Coba taruh sini. Ini ngapain ini jengkol dibawa-bawa ini? Siapa yang bilang jengkol, ini nanas, Mas? Ini tak kasih tahu. Kamu berarti wawasan buah-buahannya nggak nyampe. Ini bukan nanas. Ini apa? Durian nih kayak gitu. Wah, ini belajar sama petani dong. Masa kan nggak tahu? Tuh Apa, kan, apa? tuh kan, tuh kan. Bambu runcing, bambu runcing. Oh. Ah. Kelilipan bibir lagi anak tuh. Ah. Mana toh? Kamu tuh anak buah saya, aku yang bayar kamu. Kamu harus nurut perintahku dong. Tapi jangan semena-mena Jangan dong. bentak-bentak. Ngomong bentak-bentak. Nggak usah marah dong. Lah, Marah kamu sama nggak marah sama aja jeleknya. Udah. Ini kedatangan saya ke sini tahu sendiri kan? Ajib. Nah, ya nggak usah ajibnya ke sini. Yang penting saya mau nyari. Minggir, minggir. Lu nggak tahu kita berdua, toh kenalin toh. Jalan-jalan ke Matraman, mampir sebentar ke Cikini. Kenalin nih kita dua preman yang nguasai stasiun ini. Jalan-jalan ke pasar buah, beli semangka yang warna merah. Kalau nggak ada merah, yang kuning juga nggak apa-apa. Jangan berani, jangan. Jalan-jalan ke Matraman, dari Matraman beli peti. Kenal ini kita dua preman, preman yang baik hati. Kenapa kita bilang baik hati? Kita nggak pernah jelek-jelekin orang. Lu jelek lu. Nggak pernah. Kita bilangnya begini. Kita bilangnya gini. Lu tuh orang keturunan dermawan. Kayak gitu toh, bener. Lu mau jadi apa lo? Jadi hansip? Enggak. Itu enggak. Jadi apa lu mau jadi menteri? Bagi duit. Gua sumpahin lo sama gua lo jadi presiden. Syukurin lo. Maaf. Macem-macem. Maaf, gua nggak muluk-muluk. Cita-cita gua jadi menteri, menteri catur saya. Sekarang gini, maaf, duit, ini duit. Lu mau apa kemari? Saya Tanya boleh aja, Boleh. cuma lu kalau mau lewat Maaf nih, sini. namanya Bang siapa nih? Jadi manggilnya biar enak saya. Nggak kena, nggak kena. Biar enak. Kenalin toh. Antonio Bandalem. Maaf kalau yang Mas ini maaf nih Bang, Mas yang ada rambutnya agak. Ini Antonio Bantu Bles kita kembar. Kembar. Maaf kalau yang Mas ini. Yang ini, Iya. ini tadi berangkat, iya. kena portal begini. Mas, Tahu nanya. Mas, pulang minta tanda tangan ya. Gua tahu gua. Vokalis Kangen Band kan? Sini, sini, sini. Tweet. Kamu tuh jangan Lu sembarangan. malu-maluin gua dianggap vokalis Kangen Band, bukan vokalis Kangen Band. Siapa ya? Gua yang bawain baju Kangen Band. Lebih parah. Iya dong, kalau rambut kayak gitu David Beckham dong. Tweet. Lo mau keluar dari stasiun sini duit. Maaf Bang Antonio, saya mau ini. Ada yang pernah kenal nggak? Siapa ini? Lo kenal? Ini namanya Roro. Gila, Ini gila mudanya mak gua nih. Gua kalau ketemu dia nih, waduh, gua cintain setengah mati nih. udah jangan dipegang-pegang terus. Jangan memeras bos saya. Ya. Oh. Kalau mau tahu nih lawan anak buahnya Nah dulu. gitu, itu anak buah yang bagus Tapi gitu. sebelum lawan anak buahnya Ya. bosnya dulu. Kamu yang saya bayar, kamu harus melindungi saya. Ya aneh takut bos. Ke Cikini beli baju. Nah. Kalau berani maju. Sebentar, ini ada apa pada berantem-berantem? Ini loh, Mas. Gila, baru kali ini kita lihat pedagang rokok gede tinggi. Jangan menghina bulan Ramadan, nggak boleh menghina. Gila, udah gede tinggi ganteng banget. Koker. Mukanya kayak nggak sepatu bot, nggak sepatu bot. Nggak ya, nggak ya. Tukang apa lo? Bagus ya. Saya tukang semir. Ayo Bang, semir dong Bang. Lo jangan nyemir sepatu gua. Katanya preman. Mendingan lo semir jalan tol biar mengkilat. Mas, semir Mas. Ya. Ini semir saya bukan sembarang semir. Iya. Orang jelek bisa jadi ganteng. Ah, lo. Awas lo. Hati-hati lo. Loh, ini nggak boleh, Hati-hati nggak loh. boleh. Nggak boleh. Orang udah jelek nggak boleh Jangan jelek-jelek. bilang orang jelek. Orang kurang ganteng disemir jadi lebih ganteng. Nah, Gitu. Saya mah biar tukang semir nggak pernah nyela, nggak pernah. Lah itu tadi. Loh kan saya bilang gini, misalnya mukanya siapa masnya namanya siapa? Kasih tahu siapa saya namanya. Duit, duit. Ente belum kenal bos anak. Ya belum kenal, gua baru Ini dagang. paling ganteng sekelurahan. Namanya. Yang lain orang gila semua. Duit, duit, Namanya duit, saya duit, kasih tahu. Namanya Reynaldi. Loh. Duit, Ini duit. mau ngapain ini? Renaldi. Duit, Buset, duit, udah jelek, duit, duit, budek. duit. Duit, duit. Wah malak-malak nih, malak-malak. Duit, duit dah. Ntar gue bilangin temen gue loh. Siapa? Keamanan, keamanan, help me. Keamanan, ayo. Keamanan, keamanan. Tolong. Udah Mas, pakai ini aja. Makasih ya. Ke Cikini gunang dia. Mau kemana? Maaf Pak, tadi itu saya diganggu Saya lagi dinas di sini. Balik lagi sini. Kenapa? Keamanan yang tegap dong, yang tegap. Mas Pak, Apaan? Mbak, udah lari. mau kemana? Ya, Premannya tadi udah lari dengan terlambat. preman apa? Tadi ada yang mengganggu kita. Di sini tuh nggak ada preman, paling copet banyak di sini. Aja. Ini saya mau nanya ini, ada nggak di sini namanya Roro di sini? Saya kedatangan sini nyari Roro. Roro apa ini? Ya Roro apa aja di sini? Ya Roro, nama Roro. Roro. Oh, namanya Mas Roro. Tukul. Ya diatut mas. Ini apa sih? Mantan. Tahu. Terus belum Mas pernah nyari tahu. ini. Iya. Mas nyari ini. Iya, mungkin tahu. Tahu, tahu ya. Ah,